Nou vini pou nou kapav gagn enn, anfin, enn, kouma pou le dir sa? Enn swin. Enn swin. Parski nou bien kontan sa swin ki nou gagne la, ki nou pa ti kone, nou finn kone. Nou finn gagn pou nou lipie, pou nou lizie. Okontrer, dan mo lizie, enn dokter ti dir mwa ti ena tansion. Me la, li dir mwa koumsa tansion la mwins. Li pa trouv tansion. Ena enn tipe, me pa otan. Me touzour sa, mo gagn soulazman. Mo finn kontan. E kouma dir, pou sa lipie la osi, parey. Li finn montre nou kouma bizin fer lexersis pou lipie. Apre, enn madam la ti pe montre nou kouma bizin fer pou yoga. Tousala, nou kontan, nou kone. Kouma dir, koze kiksoz ki nou pa ti kone, nou kone. Nou kapav al fer sa dan nou lakaz. Nou swiv li an pratik, ki nou kapav pli ameliore ki nou ete. Mersi. Mo bien kontan pou swin ki nou gagne isi. Mem mo pankor pas dokter, me mo'nn fini tir disan, tousala. Noumem nou pa ti atann, me anfin nou bien kontan. Lakey, tousala, li bon. Nou bien kontan, nou remersi tou bann travay ki finn fer. Bien zanti. Bien zanti. Nou pa ti espere, sipa nou pou gagn enn bon swin. Nou gagn enn bon lakey osi. Nou bien kontan. Nou remersi tou bann dimoun ki finn pran swin bann dimoun ki malad. Nou bien kontan. Pourtan, mo trouv sa asosiasion la, Rainbow Foundation la. Alor, nou, dan nou vilaz laba, mo abit Tamarin. Bann la inn fer bann lanons. E vi ki mo travay a legliz isi, bann la inn met bann lanons. E mo'nn trouve kouma sa asosiasion la, sa mouvman la, li fer dibien. Alor, mo dir, pourkwa pa mwa osi, mo vini, hein, pou kapav profit inpe bann zafer ki zot done, bann servis zot pe ofer. Bann servis ki zot ofer. E vwala, se tre inpresionan, sirtou, mo ti konn sa misie Parsooramen la. Mo trouve bann bon travay ki li pe fer e so mouvman. O koumansman, la, ti gagn dimal dan mo lipie, dan mo ledwa. Anfin, ledwa la, li bizin anpite ledwa la. Lerla, li fini anpite, me arive dokter gete, e tou li pe revinn drwat. Savedir, sirkilasion disan pa ti bon. Zordi, pou protez la. Ou'nn vinn fer koriz ou protez. Koriz protez la, e koriz ou ba. Ena enn ki tonm la. Li ti vreman dan difikilte boukou, mo vwar marse bien ali. Mo vwar kapav marse, al deor, apel la, tousala. Mo bien kontan parski bann la bien akeyir mwa. Nou koze, zot chek mwa, zot poz mwa bann kestion ki bizin poze. Mo kontan, mo satisfe de sa.